қашан отырамыз, Батыр? Отыз екіде, ну, қанша біздің папасы? Отыз екіге. Мен отыз екі, анау емес па? Иә. Үшеуіне де отыра беріңдер, отыз екі. Отыз екінің үшеуі, иә? Мына бет емес па? Мына бет ма? Қай беті? Мына беті. Осы беті, отырыңдар. Отыз екі міне. Бізді қарап отыр тамағы ішесіңіз. Арука, наушниктер. Сумен қытарымызда қарамыздар мысалы өмәсі. Бастапы мен телі сайтырады. Кие тұрсай.